Ini 5 tandanya kalau dia udah nggak serius lagi sahabatan sama kamu. Sebelum aku share, coba mention sahabat kamu di komentar supaya kalian bisa sama-sama cari tahu dan omongin persahabatan kalian kalau ada ciri-cirinya di yang aku omongin. 5. Kamu selalu jadi orang pertama yang ngehubungin dia. Iya, mungkin kalian sama-sama sibuk, atau mungkin dia lebih sibuk daripada kamu. Tapi apapun itu kasusnya, sesibuk-sibuknya dia udah gak pernah lagi berusaha untuk meluangkan waktunya sama kamu, atau sekedar nanyain kabar kamu. Kamu selalu jadi orang pertama yang ngajak dia pergi duluan, ngajak makan bareng duluan, harus ngechatin dia duluan, nanyain kabar dia duluan. Kalau kamu gak mulai, dia gak akan memulai apapun untuk berhubungan sama kamu. Kedua, dia udah gak kelihatan antusias ketika ngobrol sama kamu. Kamu mau cerita apa aja tentang kehidupan kamu, dia itu nanggepinnya ya biasa aja gitu. Kayak, oh gitu, oh, kayak gitu doang. Gak cuman waktu nanggepin kamu cerita, tapi ketika kamu minta dia buat cerita tentang kabarnya, dia sendiri juga gak begitu semangat gitu buat ngobrol sama kamu. Ketiga, dia selalu menolak ajakan kamu. Padahal nih ya, biasanya tuh kalian seneng-seneng bareng, kemana-mana bareng, pergi have fun bareng. Tapi semakin kesini, dia tuh semakin susah diajak pergi. Meskipun sebenarnya dia lagi gak sibuk, dia tetap sering banget nolak ajakan kamu, ada aja alasannya buat nolak. Ada urusan keluarga lah, harus nganterin adik ke sini, harus nganterin papa ke sini, harus nemenin ini itu. Pokoknya banyak banget alasannya sampai kalian itu jarang banget buat pergi bareng. 4. Dia ngebiarin kamu effort sendirian. Misalnya nih cuman kamu sendiri yang excited buat nungguin hari ulang tahun dia, kasih surprise ke dia, ngucapin dia ulang tahun tepat di jam 12 malam. Tapi nih giliran kamu ulang tahun, dia bahkan sering lupa, dia gak nyiapin kado, dia bahkan ngucapin harus diingetin sama kalender, sama alarm. Pokoknya kerasa banget lah kalau dalam persahabatan itu berat sebelah. Kamu doang yang berusaha, tapi dia gak ada usaha buat menjaga persahabatannya sama kamu. Terakhir, dia lebih banyak menghabiskan waktu dengan teman barunya daripada sama kamu. Oke, dia sering nolak ajakan kamu pergi, tapi giliran diajak pergi nih sama teman-teman barunya, dia mah gas-gas aja, oke-oke aja gitu. Nah, emang bagus sih kalau kamu pengen jaga persahabatan kamu sama dia, karena aku yakin bagi kamu dia itu orang yang sangat penting. Tapi kalau emang effortnya udah berat sebelah, dia udah gak pengen lagi sahabatan sama kamu, please move on aja, jangan ngemis buat sahabatan sama orang lain, karena masih banyak orang yang bisa kamu temui di luar sana yang pengen jadi sahabat kamu. Coba tulis di komentar, sahabat kamu udah nunjukin tanda-tanda kayak gini belum? Coba diomongin berdua dulu, siapa tahu bisa nemu jalan tengahnya.